Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbav-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer canr-eu ma. Tiqpov tiqnav Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu heu-aq, noeqshaq-awr noeqzanq lar-eu mae. Tiqpov tiqnav-aq, myavbi yoelef-euq mae. Aerkhawf, yawmuiq-aer hawkhof-aer nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawr-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq biluf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamlawq dui-anr iqmanr dawqnaeq lar, dawqlaf dawqlaeq-awr aqpaf gaq-eu, yamlawq dzeur-ir-awr mqmir parlar-eu, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr siqluf ma. Ghaqbav dzae-awr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu dzae-awr byaerdzae ya-awr, laqkhaq tiq caer tanr-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu, paeqzaq deuq aqnav-iq hawmuiq-eu nga. Tiqpov tiqnav myavbi yoerler-eu khawf, Miqyaer ngaq-anr ghaq bi luf-eu mae. Ngaq nae shaqya-eu jeq-anr hawkhof ghae ngae, Miqyaer ngaq-anr cawba lawq nga. Ngaq-euq Miqyaer-anr jaceuq-eu ma. Miqyaer lafkhoer jawrnar ghaq byanlar. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw daefle-eu ma. Iqbax-anr byaerdzae ya-awr, lafyaq bav-awr ngar can ma. Maeqnan paw maqcan khof ni, maeqhu paw daefle-eu ma. Maeqhu paw daefle-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, tsawrkhav aqda da nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq maqjaw minav-aer dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Bawrtsanq seqmq povlav parlar-awr, tsawrhaqzaq daefjeq daefkawv khawf parlar duidui luf gar yamawr-eu ma. Yaq oeq huiqlar, yan oer byaer, ar or manrlar, yanrshuif caeq laer daqtaq-euq aqkaq-euq dawqdaq tsaq duidui mae. Ar or manr-eu yawqnan navluf, or-or, or-or laer manr duidui luf gar yawqghaq navluf yagaq luf mae. Teugar durni, Miqyaer-euq dawqkawq, Miqyaer-euq tersar khawf jaqlaer lafkhoer nae maqaer, tsawrhaq irkeuv larkeuv larkeuv-aer, tsawrjeuq yawqjeuq navluf, yawqha tsawrjeuq-anr yawqha jagaq aergaq luf mae. Ar or manr-eu lof-aer manr gaq aergaq luf mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Yorhaq ircuf shawr naeq-eu ghaq heulof-aer aertaq-euq mae. Gawqjawq yawgor deuq ya awvle, ghaqlawq yawnaf deuq yajmr lar, garma garghanq deuq yadawr lar mae laer aertaq-euq mae. Heu aermawf-eu jeq-aq, daega paw jawr-eu deuq guiqlanq dawq yagaq-eu lof-aer, gawqjawq gawqdur paw jawr-eu deuq maqaer, logur uqduq jawr-eu deuq maqaer, ghaqlawq doeni, garma garghanq doeni-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq yaya-eu aryamq keuvlar-euq mae. Yawqgar navluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq yagaq doeni gawqjawq ghaqlawq daema doeni-anr tsawrhaq kharjawr gar gaqkeuvni yamaeq keuv-ir mae laer Yorhaq aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, gawqjawq ghaqlawq, gawqjawq gawqdur daema laer maqtser pav ni, tsawrhaq kharjawr kharjaq keuv gar keuvni-anr ir-awr maeq-ir laer aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr khaertaq yaf-eu mae. Teumirnae, iqnan khawf jan-eu tsawrhaq deuq-anr khaer-eu mae. Aerkhawf, jan-eu hawr-eu maqjan-eu-aq, yagaq-euq khawf maqnar hageuf nar, maqjan nar, maqnar hageuf-eu deuq-euq gar mae. Maeq-eu deuq-euq gar maqngeur-a. Maeqnaeq-eu deuq-aq, jan maqjan khawf yamaeq-eu gar pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu mirkhanq doeni-anr yabi gaq keuv doe mae. Khoernar, arshaq shaq-eu arnan aryamq keuvle taef-a laer aer-eu mae. Iqnan-aq, tsawrkhav aqda da nya-eu tiq ghaq-euq garkawv maeqnaeq ma. Kalizaq-euq tsawrkhav aqda deuq aqjeq jeq yapyeuf, aqjeq jeq yamr ta. Tsawrkhav aqda laer aer-eu aqgeu deuq-aq, aqgeu deuq-anr aermawf ta. Saqlaq geuf-eu deuq, saqlaq lor geuf-eu deuq hawr-eu Miqyaer-euq gar mr-eu geuf-eu deuq heudeuq-aq, tsawrkhav aqda-anr dur mae. Teubaqda nae tiqjeq-aq, Miqyaer-euq zaq yapyeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawfjir nymrjir-euq pirma yapyeuf mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq yapyeuf mae. Oe jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq nymrjir-anr maqaer, yawfjir-euq nymrjir-anr maqaer, sanqpaq yapyeuf mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, miqzaq-euq khaqdzerzaq yapyeuf mae. Miqzaq laer aermawf-eu jeq-aq, yawqha hawluf pyavluf-eu Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu deuq-anr taf-eu mae. Kof jeq tiqjeq, teumirnae Kalizaq armur-euq aqda yapyeuf mae. Tsawrkhav aqda danya-eu tsawrhaq tiq ghaq aqjox-aer yapyeuf ta laer aernar, Aqda Miqyaer-euq zaq marmar ni pyeuf-eu maeqboeq taef-aer maqngeur. Yawqha-anr dar-eu mirnae mrbuq mrlaw-eu laer taef-aer maqngeurni, arbawr khoerjeq nar, arsiq khoerjeq yabi siqdov le-eu mae. Yawqha-euq zaq-eu gharduq aqda danya-eu Miqyaer-euq zaq yapyeuf mae. Yawqha-euq zaq laer aer-eu-aq, Kalizaq armur-anr taf-eu mae. Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tiq ghaq sar-ir tiq ghaq, tsawrkhav aqda danya-eu tiq ghaq-euq zaq-anr dur-eu mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 12, yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, tiqpav na deuq-aq, aqyawf-anr hageuf-awr jan-eu mirnae, khoerdeuq-anr aqyawf Miqyaer zaq bipyeuf lar-eu aqkawq-aq bif-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq marmar ni Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mae. Tsawrkhav aqda danya-eu tsawrhaq tiq ghaq aqjox-aer yamr, aqjox-aer yapyeuf ta. Yawfjir-euq pirma yapyeuf mae. Yawfjir sheuq-awr, yawfjir-euq danyar Miqyaer-anr guiqlanq shar, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Miqyaer-anr tanqsar-eu gar yamr mae. Yawrbav yawhuiq 1 yawnyir 5, yawhuiq 1 yawnyir 5 lafkhoer, Yawrbav yawqshawr navluf jaqbyawr kharlawr ngae, aqyawf shawq aqyawf uqshawq yawnav-aer tur-awr, aqyawf-euq zaq yawqghaq navluf-eu gharduq lawr-eu shaer-eu jeq mr-awr shawr naeq-eu mae. Aqyawf-euq zaq tiq ghaq na, Miqyaer-anr banq-eu jeq maqnoeq maqdur-aer mrbanq mrlaeq-eu bawle laer Yawrbav khanqlanr-eu mirnae khoerlof-aer janr-eu mae. Teugar durni, tsawrkhav aqda danya-eu tsawrhaq tiq ghaq khawf, yawqha-euq Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tiq ghaq sar-ir tiq ghaq Miqyaer-euq garma canlaeq-awr mrlaeq mrca-eu bawle laer khanqlanr-eu lafkhoer Miqyaer-anr tiqkhaeq maqtaq ni guiqlanq yashar, uqduq tanqnymr-anr yasheuq ghae-awr Miqyaer-anr tanqsar-eu gar yamr-eu mae. Yawshuif yawhuiq 24 yawnyir 15, yawhuiq 24 yawnyir 15 lafkhoer, yawshuif Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf aqyawf-anr uqduq maqtanq mawf te laer ngeur nar, aqgeu ghaq-anr uqduq tanq nmr laer nawmaf noeqcaev-awq. Maqsoq boftaq mir mirkhanq-anr nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq uqduq tanq-eu Miqyaer deuq-anr tanq nmr lor. Maqngeur nar, iqnan nawmaf jawrluf-eu mirkhanq heukhanq-anr jawr-eu Aqmawrliv tsawrjeuq deuq-euq tanqpanq aqma Miqyaer deuq-anr tanq nmr lor laer noeqcaev-awq. Ngar khawr ngaq-euq miqshawr yadeuq lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq ma laer aerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr byaer-awr, Miqyaer nuideuq-anr ngamaf tiqjawr-iq uqduq maqtanq. Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, ngamaf-euq aqpoeq aqbawr deuq hawr-eu ngamaf-anr Irjirtuv mirkhanq lafkhoer aqcawq-euq zaqkhav geuf gar nae sheuqdov naeqlaf-awr, aqyawf nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq ngamaf yamawr-euq ma. Ngamaf larcaev laf-euq mirkhanq yawqkhanq navluf lafkhoer aqyawf ngamaf-anr hawpir naeqlaf-eu mae. Khoermirnae, ngamaf khawf Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq ma. Aqyawf-aq, Miqyaer pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, tsawrkhav aqda da nya-eu tiq ghaq, Miqyaer gharduq ngaeqdan ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq danyar geuf-awr, yawqjir-anr maqaer, Kalizaq-euq armur pyeuf-eu yawqjir-anr maqaer, yamaeq-eu mae. Dawqmaeq yawhuiq 6 yawnyir 7, yawhuiq 6 yawnyir 7 lafkhoer, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nae bif-eu zanrdawq khofdawq deuq-anr taqngaer laer maeqnaeq-eu mae. Iqnan ngar nawmaf-anr bif-eu zanrdawq khofdawq heudeuq-anr nawmaf tiqjawr-iq taqngaer. Zanrdawq khofdawq khoerdeuq nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awq. Irkanr jawr ngae maqaer, garmanr kaq gar ya ir ngae maqaer, ghaqnaq naqluf ngae maqaer, gar mrluf ngae maqaer, zanrdawq khofdawq khoerdeuq-anr guipov pov-awq. Nawmaf maqya ngaerni lafdu-anr paf-awr, narkhawr-anr geuf-awq. Nawmaf-euq nymr larghov banq-anr maqaer, kmrcaer ghovsov banq-anr maqaer, boftaq-awr bijav-awq. Nawmaf yawdaef khardaef-eu aryamq lafkhoer, nawmaf myavnuiv nae ya hawmawr yaf-eu jeq-anr maqya ngaer byovni, yawmuiq paq-aer yanr-awr daef-awq. Nawmaf-euq zaqdeuq hawr-eu oeqpaq oeqma deuq-anr garkawv khoerdeuq jawr maeqnaeq-awq laer maeqnaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq nymrjir khoertav maqaer, yawqha-euq yawfjir nymrjir khoertav maqaer, sanqpaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq yawfjir nymrjir-aq, Kalizaq armur pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq danyar dan-awr, Miqyaer-euq yawfjir nymrjir pyeuf-eu Kalizaq armur khoertav yawmuiq-aer uvlanr-eu sanqpaq yageuf mae. Aqjox-aer ya uvlanr nya ta laer aernar, Miqyaer-euq danyar dan-eu yageuf-eu baqdanae, yawqha-euq yawfjir nymrjir-anr miqshawr yaq-anr yawmuiq-aer uvlanr nya-awr, yawtsaq yawdawr jeq mrnya larni maeqnaeq nya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Yawqha-euq yawfjir nymrjir miqshawr yaq-anr jeqhuq maquvlanr nya nar, Miqyaer-euq yawfjir nymrjir pyeuf-eu Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu miqshawr yaq lof-aer pyeuf-eu deuq-anr aqjox-aer uvlanr nya-eu jeqhuq, yawqha-euq yawfjir nymrjir-anr ya uvlanr nya mae. Maqngeur nar, Miqyaer-euq yawfjir nymrjir pyeuf-eu Kalizaq armur-anr maquvlanr nya. Kalizaq yawshuif maqya pyeuf-a. Maqngeur nar, nuima huiqlar-awr naef saqdaq khaer-eu khav-eu uqmov uv-ir nmr. Kalizaq armur-euq lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq deuq-euq maeqshi tiqjeq-iq aerkhar maqya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Maqngeur nar, aqcawq nae ja bu ja doer gar yadaq-awr, naef saqdaq-euq lanrju-anr paqler nmr laer, 1 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 4 hawr-eu 5 lafkhoer aer-eu mae. Maqkuv yawhuiq 10 yawnyir 43, yawhuiq 10 yawnyir 43 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer huiqmawf manrmawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, aqcawq-euq kuirlaf yaqkhaq yageuf mae. Huiqmawf manrmawf-awr aqyuif geufmawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, tsawrhaq dawqtawvluf-eu yaqkhav yageuf mae. Teumirnae, tsawrkhav aqda geuf-eu, tsawrkhav aqda da-eu tsawrhaq tiq ghaq, Miqyaer-euq yawfjir nymrjir pyeuf-eu Kalizaq armaf armur gharduq nuima dzeurlov ni ghae-eu lafkhoer, Miqyaer-euq danyar dan-awr, Miqyaer-anr guiqlanq shar uqduq tanqler-eu yasheuq ghae naeq-awr, Miqyaer-anr tanqshar-eu gar yamr dan-eu mae. Yawrbav aqyawf-euq zaqdeuq gharduq yawqshawq navluf uqshawq yawnav-aer tur-awr, Miqyaer-anr tanqshar dan naeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, aqdir mar mar ni ghae-eu miqzaq-euq khaqdzerzaq yapyeuf mae. Heu-aq, saflar paw-anr taf-eu jeq, shiqshaq jir pawnae aqdui ghovshaw nyani maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Miqzaq pyeuf-eu ghaq Kalizaq armur mae. Khaqdzerzaq pyeuf-eu ghaq tsawrkhav aqda da-eu deuq mae. Uqduq-aq, Yeqsur Kali mae. Kalizaq armur-aq, Yeqsur-euq ghawrmawr pyeuf-awr, Kalizaq tiq ghaq sair tiq ghaq Yeqsur-euq ghawrmawr-euq arsaer deuq pyeuf mae. Teumirnae, khaqdzerzaq geuf-eu heughaq arsaer heudeuq-anr tiq saer sair tiq saer maqbi cawv-ir ni gaq-eu lafkhoer ya lavsav naeq-eu mae. Teumirnae, aqcawq-euq kuirlaf yaqkhav yageuf mae. Heulof-aer lavsav nya-eu khaqdzerzaq ghaq-anr Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu mae. Kalizaq armur ghawrmawr-euq uqduq-aq, Kali mae. Uqduq pyeuf-eu Kali-euq ghawrmawr-euq arsaer pyeuf-eu tiq saer sair tiq saer yawzeu baw-eu lafkhoer, tiq saer-anr tiq saer yawmuiq-aer yacof caftaq-eu mae. Khaqdzerzaq pyeuf-eu ghaq khawf, Yeqsur Kali aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu Kalizaq armur-anr gaq-eu lof-aer, khaqdzerzaq khawf yawqha-euq miqzaq lof-aer pyeuf-eu Kalizaq armur-anr yagaq mae. Shiqshaq jir-anr taf-eu paw aerlef nar, khaqdzerzaq miqzaq-anr gaq-eu lof-aer, Kalizaq armur-euq khaqdzerzaq geuf-eu ghaq khawf, Kali-euq ghawrmawr lafkhoer tsofcaf luf-eu arsaer lof-aer dur-eu tiq ghaq sair tiq ghaq-anr yagaq mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 21, 28, yawhuiq 5 yawnyir 21, 28 lafkhoer teulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 27 khawr-eu 40, yawhuiq 22 yawnyir 27 khawr-eu 40, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, aqcawq navmaqtser huiq-eu nyiq dawq tiqdawq, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aertaq-eu dawq khoerdawq mae. Morseq-euq zanrdawq khofdawq dawqtawvluf khawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae khar maeq khar tsov-eu dawq dawqtawvluf, zanrdawq khofdawq heu nyiq dawq lafkhoer tsafler jir-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Arsaq saq-euq kov jeq tiqjeq-aq, zaq-euq aqda yapyeuf-eu jeq mae. Shiqshaq jir paw taf-eu paw sharnoeq nar, yaqciq yaqcu mr-eu aqda aqma yamaeq yatsov naeq-eu mae. Nyir ngae nae maeqnaeq nar-aq, aqma aqda nae maeq-eu jeq-anr zaqdeuq maqngaer-eu uqtaf, garma khoerkanr-anr nae maqdov ir-a. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aqda deuq yawqha-euq zaq-anr maeqnaeq ngae, zaq nuima paerlar paq-aer taqjanr naeq. Yaciq yacu mr-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu lof-aer yawmuiq-aer maeqnaeq-awr khaertaer-awq laer aer-eu mae. Heulof-aer durni, saflar paw-anr taf-eu jeq khawf, saflar paw-euq aqda pyeuf-eu ghaq, Miqyaer-euq danyar mrdan-eu Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu ghaq, yawsanr khof jav-eu lof-aer, Miqyaer aertaq-eu lof-aer maeqnaeq tsovnaeq-awr, Sanqpaq Yeqsur nae biftaq aertaq-euq dawq dawqtawvluf yawmuiq-aer narhaq geufni yamaeq yatsov naeq-awr, Miqyaer-euq danyar yadan-eu mae. Miqyaer-euq danyar dan-eu ghaq, yawqha-euq Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu Kalizaq deuq nuima paerlar paq-aer, nuima cawv paq-aer maqya janr-a. Tov lof-aer janr nar, yawqha ghaq khawf, Miqyaer-euq sarjax-anr maqyeuf mirnae, naef Saqdaq nae lawrju khmr-euq gar pafler lanrler-awr coq-ir nya mae laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq jav-eu lof-aer, Yeqsur nae maeqtaq-eu lof-aer maeqnaeq-awr yasheuq ghae-eu mae. Tov lof-aer yaq-euq aqda yapyeuf mae. Uqsheu yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Kalizaq-euq tsawrkhav aqda da-eu aqjeq jeq yapyeuf ta. Tiqjeq-aq, yawqha ghaq mar mar ni ghae-eu Miqyaer zaq yapyeuf mae. Miqyaer zaq pyeuf-awr, nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq pirma yapyeuf mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq danyar tsawrkhav aqda khawr-eu khaqdzerzaq yapyeuf mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, nymrjir-euq sanqpaq yapyeuf mae. Miqyaer-euq pirma geuf-eu jeq-aq, Kalizaq armur danyar guiqlanq shardan-eu khawr-eu, uqduq tanqnymr-anr dav-eu khawr-eu, Miqyaer-euq yawfjir nymrjir pyeuf-eu Kalizaq armur gharduq, Miqyaer-anr tanqsar-eu gar yamr mae. Nawq heu yadeuq uvdeuq, zanrdawq khofdawq-eu maeqnan cantae ni, maqbi ngaer ni, aqmyanluf noeqtaq nyani, irkanr jawr ngae khawf, garmanr kaq gar ya ir ngae khawf, ghaqnaq naq ngae khawf, gar mrluf ngae khawf, guipov pov-awq laer aer-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 22 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, zaq-anr daefjeq daefkawv maeqnaeq-awq. Aqyawf-euq yirjir ngae keuvni maqngaer-a laer, maqngaer ler-a laer aer-eu mae. Aqhuiq-euq Sanqpaq Miqyaer, myavbaef danq ya bimawr lar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaqhuiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Yawzanq yawshaef byale-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaqhuiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, ghaqhuiq-eu Miqyaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqyaer aqdui pawjawr nar, aqsur ghaq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui pawjawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui pawjawr nar, aqsur ghaq deuq-anr ghaq